Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nasib meh nya sehari tu asai kena ulih ngenatai kedua iti cherita. Ulih ga tu nyadi pia mega ba Dian Linang Channel tadi bisi mega dua iti dikenatai ka aku uhh kira nya meh munyi ku aku sega agi ulih becherita aku sigi tetap becherita. Aku enggai enda ngenatai ka laban ukai ketegal mayuh enda utai ke nangi ke deh. Laban cherita tu ke agi mayuh orang ke bekirum ke cherita ngagai aku enda mentu putus. Dalam sebulan ambih nadai bisi menua iti cherita ke diterima aku. Ari nya mayuh cherita ditu anang irau kita cherita tu ambih sigi bisi. Aku ka ngengerumban deh gaya aku tu becherita. Nya kebuah iya enda entu bebelit-belit kenal laban enti nya ambih legi aku ngenatai cherita baru uhh nya kebuah aku tu enggai enda datai becherita. Au nyadi taja baka nya aku endang sigi semampai ka nerima cherita ke ka dikirum kita laban bisi ga aku meda uhh kaban ke siko berandau enggau uhh bisi bejako enggau aku ba uhh TikTok. Iya madah diri bisi cherita iya nyadi pegawai ba Angkatan Tentera Malaysia ku. Nyadi iya bisi cherita. Aku gaga amat ninga nya. Au laban ka ninga cherita ari siti-siti menua laban ari menua kami mayuh amat cherita udah dikenataika aku, kami ke Batang Rajang nyadi aku ka ninga tu pia mega ari Kanyau bisi meh cherita kenataika aku udah dah. Laban aku tu ka ngumpul ari menua siti-siti lebih agi enti baka kita ari Semanggang bisi cherita tau beri ngagai aku ari Lubok Antu. Aku ka ngemantaika ba YouTube aku tu ngambi kitai bela ampit ninga. Kita pegaga enti enda cherita kita deka nataika aku. Anang irau enti ari kita nyin bisi kita nyam dulu kenataika aku iya ke ari menua aku empu laban mayuh udah sigi de beri aku dudi uhh baka nya ku iya. Laban ngambi kitai sama bela ninga cherita ari ai siti ai siti. Pia kita. Tang jaku aku ngenataika iya aku enda ulih nitihka hari ai tu ai tu enda munyi rentak enggau aku tu meh laban enggai nyadi ke jaku aku diubah ngagai kita kin enggai ke enda teleba salah agi pun iya ulih ujung enda ulih nya pia nya kebuah gaya aku nataika cherita endang nitihka gaya aku empu. Au pia au nyadi arap kita enda leju enda badu kita ke bisi cherita. Kirum ke aja ngagai aku. Berandau aja ngagai aku. Giga aja aku. Nyadi nya utai ka dipadah. Nyadi sehari tu peninga uhh lemai tu aku datai ka nampung ke kita cherita Jabong. Uhh tu ke agi bisi dua iti cherita ba channel tu. Cherita Jabong ba tusun ke sepuluh. Nyadi. Tusun ke semilan, Cherita Jabong deleka ka aku naka bala sida payang. Iya ke nyau udah begumpul kedua kali. Nyadi sekali suba kenu ko sida ke bala nembiak enggau orang ke tuai meh bisi ka nulung begiga ka anak payang enda mujur sida iya. Bentak belaban enggau munsuh. Nya. Nyadi pia mega siko au bangga orang ke ari rumah Lichong udah ditangkap munsuh tang nasib ulih dilepaska sida iya. Tak tuai rumah igu nangkap bangga nya suba kenu ko. Tang betul amat bala sida udah ngelepaska nya, nya baru sida ngerarika diri. Nyadi pia mega, enti nitihka utai ke disebut banga maya iya ke ditangkap orang nya, nadai dia anak payang ke nama Lanyut nya, nadai ba rumah igu dia. Enti bisi dia, gila iya enda de tak buka iya, enda dulih ke iya. Tang kenu ko nadai, sida dia pun nadai berandau ke nya. Lebuh maya sida ke nengkilun suba nadai ninga orang besebut ke nama Lanyut. Enti bisi ka enda nyebut nya. Nya. Nyadi sekali tu. Kedua kali baum tu kedua kali kenu ko Payang. Sapa kita ke tulih ke anak aku? Enda aku ngira kita nya ke bujang bisi bini. Enti kita ke bisi bini, kita ka ngempu iya, ka jadi enggau iya. Nadai aku ensayau ke kita. Enti kita ke bujang ni ibuh sigi deh peransang. Nasib kita meh nya. Pia deh ko Payang bejako. Au, sapa ke tu tetebaik ke anak iya nya pulai. Tang taja pia aku empu tu enggau mengiga iya. Bekenya ko jako Payang maya nya. Nyadi kitai tu anang ngetu ngapa anang mantul. Seagi agi anak ku nya empai ulih empai temu empai bai kitai pulai. Pia deh ko Payang bejako. Enggau bala sida ke mayuh dia. Sida ke mayuh kenu ko orang ke bujang nyau teperansang endar. Pia mega sida ke apai-apai orang kenu ko ngagit kediri techubit-chubit bini sida ari tisi sida. Nibuh enggau kiruh medi nya. Tan nulung ku nya aja. Siku chukup enda lah jaga. Pia deh ko sida ke nyubit bini laki sida ari tisi meda laki sida nyu kenyih kenyih ke nya ninga payang ke bejako munyi nya deh nya. Kenu ko nyadi bisi ga sida ke bujang nya ingat amat enda jako payang nya. Laban ingat kita ke jako dulu suba iya ke belalai deh meda pengering jabong. Ngae menantu ke jabung nya udah tuai kenu ku iya. Nyadi diatu iya madah tak enda milih tuai biak enti tau tulih tau tebaik ke anak iya pulai jadi enggau anak iya kenu ku iya. Pechaya enda kita. Pia deh ko bala sida iya ke bujang-bujang ninga dia. Kenu ko. Laban dulu suba mayuh enda utai sebut iya tu deh enti deh enda tulih ke pala munsuh. Ngemayuh ngia nya enda tau jadi enggau anak iya nya. Pia deh ko Jabong laban ke nyu tuai tegal kering Jabong nya mayuh pala ulih Jabong enggai mia. Tang baum sekali tu iya ginau-ginau baka ke bisi utai digiga. Kenu ko cherita. Nyadi kepuas iya ke ginau-ginau pia ambih iya bejako iya tak enda jenuh duduk ba endur iya nya tak baka ke. Merening bala deh ari ari step ulu enggau step ili meh beperening ke bala. Kenu ko cherita nyadi nyu ke puas beperening ke bala nya mua iya macam-macam balik mua iya. Angka bisi utai digiga iya tu tang utai nya nadai da peda iya, iya pa lalu nudok kediri empu ba penudok iya tadi. Enda semak nuai bejako te kenu ku cherita. Nyadi iya lu madah ku orang dia ingat kita. Enda aku belebu kita deh. Janji aku tu enda aku bula mungkil ke janji. Pia deh ku iya. Enti enda baka nya deh ari anak aku ke dibunuh munsuh diibun munsuh din. Nya manah agi meh jadi kita ditu enda ngira kita nya ke bisi bini bujang da peda aku belama pia deh ko Payang bejako tadi kenu ko cherita Payang nya nyau enda entu dapat meh nitih kaki iya nya tang laban ke meransang diri ka ngiga anak iya kati ko enggau. Pajak ka aja meh. Nyadi malam nya sida iya bela ninduk kediri. Kenu ko nyadi payang meda bini iya pulai ke bilik dep perening iya aja. Kebendar iya payang tu tadi enggai tinduk ke bilik laban bala ke enggau iya ka ngiga anak iya tadi mayuh di bilik. Tang bini iya baka ke bisi utai dipadah. Ngagai payang ngemai iya ke bilik lalu ngepai iya. Iya mudah tama ke bilik perening iya bini peda simbah lalu ngepai iya. Nya. Nyadi datai iya di bilik din kenu ko cherita. Dia meh simbah lalu bejako. Apu. Balat amat jako dek dinga aku. Tak matak jako meh dek tu enda munyi jako dek ke dulu suba. Nama dek madah suba enti orang enda bulih pala ngemayuh kulih dek nya. Enda tau jadi enggau anak ti. Orang tuai dik enggai. Tang tu jaku dik nyu semua berubah magang. Pia deh ko bini iya, ko Simbah tadi. Nadai orang pechaya ke jaku tua munyi nya deh. Nya meh suba anak te nebah-nebah jaku enda menuku enti kitai ka ninga ngaga tu kinya kitai enda nemu nasib kitai pegila lusa. Pia deh ko Simbah. Au betul utai ko Simbah nya. Eeh. Deh te enda nemu reti deh. Pia deh ko Payang. Pelanduk enti nadai akal udah mati iya. Laban orang, laban rimau. Pia deh ko Payang. Dini aku ka ngasuh. Lanjut nya jadi enggau sida ketuai. Anak biak kitai ke serumah engka ke beduluan tu empai siko patut daripada aku. Nadai patut jadi enggau lanjut nya empai bisi tekilah ke dengah aku nya. Tang ka aku enda munyi nya ngambi sida teperansang enggai ke sida tumbuh temeda munsuh takut nyau ngerari kediri. Tang enti sida udah diperansang enggau lanjut nya enda berasai nyawa sida iya. Tumbuh te nyau laban munsuh enda meh sida rari. Pia deh ko Payang deh enda nemu utai ku aku deh. Pia deh ko Payang bejako enggau bini iya. Kenu ko cherita apu. Penemu deh nya Payang. Ka aku nyengala nekan ke deh salah utai ke sebut deh baka nya. Uji tang ngena jako manah aja. Antik tak amat orang nya ulih naban ke ila bekeni deh. Dek nyu matak jaku madah nempu enggai. Orang nyu ngelaban dek. Bekeni ko dek deh. Pia deh ko. Simah. Ngasuh dek deh anak dek jadi enggau orang nya antik orang nya amat bulih iya. Eii. Enda pedih nya. Antik sida iya enda ninga ke jaku aku. Tak bunuh. Nadai aku tu beleman deh. Sapa ke bulih iya nya lalu bunuh. Ngambi iya enda ngempu nya. Nadai nya patut jadi enggau anak tua nya. Peda dek sida nya. Pia dek ko Payang. Eii dek tu ngaga hal tu bemunsuh enggau diri sebala, diri serumah, diri semenua. Baik ditu ila Payang. Pia dek ko Simbah. Aku enggai baik dek baka nya. Enti dep nya nyamai agi aku ngerari kediri nitih ke anak ngambi ke bela mati ba menua munsuh. Pia deh ko si Imbah jaku ngepayang. Eh kita kindu dini nemu utai tak diau diri anang munyi. Aku tu bisi sagi agi aku tu bisi taja pe patung aku tu pedih peman nya udah ngering diri. Agi kitai serumah tu dep peda aku empai bisi telaban ke aku. Pia deh ko payang nya. Nyadi udah nya iya pansut keruai. Pansut keruai tadi nyu lain agi balik mua iya. Kenu ko cherita. Kati ku enda lain agi mua iya. Orang ke dikanal ke iya, iya ke patut debai iya tadi nadai datai dia. Kenu ko cherita, mata iya ke gining-gining nya tadi ngiga tauka merening jabung. Nyadi sema jabung nya bulih anak iya dudi hari pegila lusa. Kenu ko jabung nya ka dibunuh iya meh. Laban enda patut jadi enggau anak iya nyu tuai. Nya semadi bisi orang bukai temu iya kering tegal gamal iya manah. Ngipak ke anak iya, nya baru iya ka menantu ke nya ila. Malu iya enti be bemenantu ke orang ke nya tuai. Pia deh ku iya. Tang iya ngena tipu sekali tu. Ngambi anak nya ulih dibai pulai. Tang jabung betul amat ga nadai datai dia. Nyadi hari siti kenu ku cherita sida iya nurun jabung enda enggau. Nyadi maya nya. Sida iya ke begi iya mata iya ke gining-gining ngiga jabung nya kenu ko bala bakih jabung nya empu bisi betanya enggau payang sida lumpuh sida ukau sida bangat. Sayau amat. Pia deh ko sida nya bejako enggau payang. Enti sema akih jabung bisi enggau lantang nal kitai tu. Tang iya enda enggau. Pia deh ko iya nama kita enda ngemai iya deh. Enda meda kita aku ke perening ngiga iya. Merening iya meh nya. Pia deh ko payang. Ih kami sigi ka nemu deh ngiga akih. Jabung nya. Meda dek enda nyebut enda ga kami nyebut. Pia deh ko. Bala bakih jabung nya te sida lumpuh, sida ukau, sida bangat kenu ko. Sigi iya meke ka batang ka debai eh. Ngambi ke bisi ngering ke bala kita ke nembiak nya. Pia deh ko. Nyadi nama kebuah iya te enda enggau kita enda ke ngemai iya. Pia deh ko. Payang nyau majak nyebut munyi nya. Kenu ko cherita anak biak iya ke ari rumah Lichong nya tadi lalu nyaut laban bisi cherita datai ba anak biak ke rumah Lichong taja pejabong empu nya enda nemu ba datai ba sida jamba, sida gayau, sida anduk. Nyadi orang nya ke lalu bejako enggau Jabong eh enggau Payang. Ih enggai enggau pia deh ko sida iya. Ni ka enggau iya udah ninga jaku dek aya pia deh ko. Nya. Patut daya ke sida iya Payang tu tuai ukai temaya Jabong. Tuai jauh tuai ari Jabong. Tang iya ngunggal ke Jabong maya nya suba iya pedih ati ke Jabong deh. Kebendar iya Igat baru iya patut ngangau ke Jabong. Tang ku iya tuai ke Jabong. Nya. Nyadi dini Jabong ka enggau udah ninga jaku detusi orang akih Jabong pia deh ko bala sida jama. Iya nama jaku ke tusi orang ngagai iya deh. Sapa ke bisi ngachuk tau medih iya, ngeruga ati iya kebuah tak enggau tak pedih ati ngagai aku enggai datai ngagai aku maya aku ke bisi tusah baka tu. Pia deh ko Payang. Ih. Ingat ke jaku ke disebut dek ke enggai menantu ke iya laban iya ke nyudah tuai. Pia deh ko. Nyadi siti dinga iya enti orang enda bulih pala ngemayuh pala ulih deh nya enda tau menantu ke iya. Nyadi kami tu ka sesedo meh. Tan ninga jaku dek lemai mari tau manah endal. Pia deh ko sida nya. Nya kami tu ka enggau. Pia deh ko. Apu pia kapa enda bangat nunduk ke jabung enti iya bangat enggai deh nadai utai tunduk agi siko iya nya aja. Pia deh ko sida ko payang tadi kenu ko cherita au enda nunduk ke jabung agi siko iya aja. Nadai meh nya kitai tu tubuh mayuh iya siko aja kapa enda iya ka tinggal awak ke nyadi batu tungku din meh. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita sida pelalu nurun. Nadai mejabung enda enggau sida iya. Nyadi Payang lalu nanya, Kini ke tunga kita ngiga anak ku ari nya maya bangga ke tangkap ku kita nya? Ya sigi dia sida iya. Nya orang ka betangkap ke utai. Peda kita. Bangga ditangkap sida iya. Baka nya meh sida ke nangkap anak aku. Pia deh ko Payang. Ooh, anti kia tuju baik dik. Senang nya, nemu aja kami jalai kia, pia deh ko bala sida ke bukai nya. Ila meh kami ngemai dik nuju nya. Pia deh ko. Iya sigi kia, nadai ke bukai iya. Nya orang ka betangkap ke orang peda kita. Nasib banga nya ukai indu, anti indu tangkap sida baka nya meh nya. Pia deh ko. Payang nyadi kenu ko sida iya lalu nuju menua nya baru. Ingat kita, orang ke ba menua nya nyau nadai mayuh bisi udah mati suba. Kenu ko nya nyadi sida iya majak ke pejalai nuju ngagai menua iya ke endur iya ke nangkap bangga suba. Nyadi datai sida iya. Ba menua nya kenu ko cherita nyu uma siari agi ga nyu lelak sida ngetu hah nya iya rumah sida iya pia au enti aku baka agi suba enda lelak beketo enda nganti hari ke malam aku sigi baik ku niki kita tang kati ku enggau tu nyu berasai amat tulang tu lelak atai ditu pia deh ko Payang bejako kenu ko cherita. Nyadi sida iya nganti maya ke chukup endur sida iya ka ngalahka rumah igu, rumah igu nya baru. Nyadi orang ke rumah igu nya kenu ko cherita agi tusah ati ke bala sida iya mayuh amat udah mati dulu ge ari tu. Mayuh sida nya. Udah mati. Mati dekayau bala sida tu paya enda enggau meh nya lebuh sida ke nurun dulu ge ngiga. anak payang nya. Ngiga lanjut. Tang tuju sida kiya baru laban debai payang sigi dipadahka sigi dia. Nyadi chukup maya kenu ko sida perlu niki nyerang rumah nya. Nyadi padah ke payang anang nunu rumah enggai ke anak ku mati angus enti kitai nunu rumah. Nyadi tetemu kitai orang dia udah temu kitai nya baru kitai ngiga anak aku. Pia deh ko. Payang bejako enggau sida dia. Nyadi kenu ko chukup maya dia meh payang lalu ngemai sida niki. Nyadi sekali tu payang meh dulu ketuai sida. Angka nyu ngering diri meh nyu enda berasai patung ke pedih nya. Bai ngering diri kenu ko sida perlu niki. Nyadi niki sida iya endang baka orang ngayau bukai ngelama tu. Orang dia tak benung tusah agi tusah ati. Bala sida mayuh amat udah parai. Agi ke tu nyu diserang orang nyu enda ngadang. Kenu ko orang tu pen mayuh. Nyo nama deh bala sida iya mujur amat bepantap. Tang meh siku orang ke bangat pama dipeda sida dia. Nyadi ninga orang nya tak pama kenu ko dia meh payang tu tadi enggai ngasuh. Bala iya ke bukai nya ngelaban nya awak ke ngaku nya. Nya ke pama da peda. Legi ensepe pia dek ko nya. Nyadi payang pan lalu bepupuh enggau nya. Kenu ko cherita. Bala orang ke bukai ke ba rumah nya amat nyau tembu magang. Nyadi tuai rumah igu nya empu. Nya meh orang ke sigi umbas iya ba menua sida nya. Ke dudi amat bepantap enggau payang. Kenu ko, nyadi payang tu tadi maya ke bepantap iya lalu enggau jako-jako ngasuh sida nya meresa semua rumah dia laban munsuh udah mati magang deh. Peresa magang pia deh ko. Angka bisi lalai sida iya lanjut nya. Asuh giga ke dapur ke macham ke sadau giga magang-magang. Nya meh orang bukai ke. Iya bepantap pia iya bejaku orang bukai asuh iya ngiga anak iya tadi. Nya nyadi giga ke dapur giga ke tanju giga ke sadau ambih baru rumah giga pulai ke baru madah nadai ga. Iya nya tadi pia bepantap pia meri. Madah-madah ke orang semua utai dini utai patut peresa. Seradau asuh peresa tibang peresa magang kenu ko. Nyau ke puas-puas kenu ko cherita dia mepayang tadi tak kena betih entum tuai rumah igu enggau sangkuh iya. Laban betih iya engka kena kena lindung terabai. Pama kitai ka bediri. Lalu bejako, Nadai dek ulih enggau besilat utai ngasak amat dek. Kenu ko iya pelalu kena betih. Nya. Nyadi nyu umbas iya eh. Ka ngetat ke betih. Iya peda lalu kejingka-kejingka ka nyu nyurut kediri. Kenu ko dia me bala sida iya ke bisi dia ngelila ke seduai nya tadi iya ke enda enggau begiga nya. Lalu ngemal ke sangkuh ngagai betih. Tuai rumah igu ka. Peda tuai rumah igu lalu nyelepi. Lalu ngechit akih nya tadi. Kenu ko cherita nya anembiak ke ari rumah Lichuang tadi. Endang bakih Jabong de Jamba lalu ka mumpung pala tuai rumah igu. Kenu ko dia meh payang lalu madah anang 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 munuh iya. Enti nya dibunuh anak temu kitai. Anak aku. Pia deko Payang nyadi kenu ko cherita Payang pelaba udah kena betih iya lalu naka ulih meh bekeradai mansang ngagai tuai rumah igu tadi. Nyadi tuai rumah igu angka nya pedih agi ari ngepayang kini. Iya perlu nangkap buk tuai rumah igu. Iya lalu nanya, nyadi tuai rumah igu udah nadai daya, ampun meh aku, anang munuh aku. Pia ko tuai rumah igu, aku sigi enda munuh dek. Tang siti utai dipinta aku ba dek. Pia ko Payang, enti dek enda madah ka aku, utai ke digiga utai ke ditanya aku, Dek sigi putus pala dek. Pia dek ko Payang. Iya nama utai ke pinta dek deh. Nama utai ke tanya dek. Sebut meh. Enti ku bisi aku meri enti ku nadai kati ku enggau. Pia deko Tur Migu. Nyadi aku tu ka nanya. Kita ditu bisi nangkap indu dara ke nama Inyut, nama Lanyut? Pia deko Payang nangkap indu. Nadai kami tu nemu orang ke nama Lanyut deh. Iya sapa Lanyut nya? Pia deh ko Igu. Anak aku ditangkap lebuh kita ke ngayau ngagai menua kami kin suba. Enda ke kita berani nyerang rumah tenangkap anak aku nya aja. Pia deh ko Payang. Enti denda madah deh ku pumpung pala ditu. Pia deh ko Payang. Eeh enda aku nemu enggai nyadi pepadah aku enda nemu. Pia deh ko Tor Meigu. Nama deh nemu amat enda nemu amat ukai kita ditu enti deh agi ka idup sebut aja. Aku ngelepas ke deh. Pia deh ko Payang. Ku minta ampun aku. Aku sigi amat enda nemu utai ke bekenya. Pia deh ko tang utai ke dipinta aku ba dek anang munuh aku. Angka aku bisi temu ke berita dudi hari pengila lusa dini endur anak dek nya. Aku ngenatai ke ngagai dek ga enti ku ulih. Pia deh ko tuai rumah igu. Nyadi kenu ko cherita Payang nya tadi dek enda tau ngemula ke aku peda dek duko ku tu. Sapa dek tu. Pia deh ko Payang. Ney, aku tu meh tuai rumah kami ditu enda ku tu jaku ngapa jaku bula deh. Enti ku bula jaku ngapa nadai kami ditu arap ka aku. Aku tu tuai rumah igu. Nama aku tu. Pia deh ko tuai rumah igu madah ngagai Payang. Nyadi udah iya nyebut kediri tuai rumah igu duko Payang lalu terengkah ba rekung iya. Mati. Payang sigi enda kala ngamat ke jaku iya. Kenu ko. Mati tu rumah igu enta deh. Udah madah kediri empu, madah empu enda nemu pan dibunuh iya. Nyadi sida iya lalu mulai kediri. Laban kebuah mulai kediri, enti nitih ke aum sida ari pun sida tu enda pulai ngapa. Sagi agi anak inya empai temu, empai dibai pulai. Tang sekali tu. Kenu ko cherita, Payang ngemai sida iya pulai laban Payang udah bisi pemedih. Ingat kita, udah dua iti pemedih Payang tu. Pending iya rintas dulu suba. Sapa ngidup ke iya? Aa Jabung. Nyadi sekali tu betih iya tumbuk renggau sangkuh. Sapa ngidup ke iya? Bakih Jabung Jamba. Kenu ko enti nadai nya, iya pan mati laban tuai rumah igu. Nyadi sekali tu, tuai rumah igu mati laban iya, iya pan betih kena entum orang enggau sangkuh. Nyadi enda dapat agi iya pepulai nyau bekeradai ka kati ku enggau laban iya kena dapat enti tudah gerai ila meh kitai Begiga ka anak ku nya baru. Pia deh ko Payang bejako. Nyadi sekali tu pulai meh kitai. Pia deh ko iya. Nadai ku enggau. Asal anak ku nyenda deh bunuh orang. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita orang ke ba rumah inggu tai udah tembu laban sida iya. Laban sigi mimit udah kedia tadi deh. Udah deh kayau sida dulu ari tu. Tinggal mimit nya laluh iya nya. Neh. Aa nya iya ke ditemu sida sekali tu. Tang Payang. Lalu nemu ke orang ke penudi amat tuai rumah igu nyadi iya bulih pemedih. Sida iya pulai jam kitai pan nyau mulai ke aku. Umbas nya pia ku jam. Nyadi peninga au cherita Jabong ba tusun ke 10 leka ke aku ditu nyadi tusun ke 11 dinga kitai baru uhh pegila nyadi minta kita ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai aku ngagai kita ke sekali tu nyadi nya aja aku meri besai terima kasih arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nyadi ba tusun ke datai kitai ninga au bekeni ke sida begiga ke anak inya baru enggau enda jabung sekali tu enda nyadi tu uhh te nya payang tu nyu udah pedih tu uhh ba tusun ke datai kitai ninga ni maya iya gerai.